Ekero mobwekaine omanyete nere na. Lakini omanyete ngotegerera nde convincer. Inche bono ndoche nase toikire bono bachake gokora egosori serious omanyete. Inche ati orang'aine, oche ntige omorango ogwo ase, nda yaani ndi inde getanda iga ntengerete nkanyete nachi nkobugia ore omorango ekong'usurete rigena nagotebeti tiga bake kebegere amabuta. Inche bono gose lazima nkoganya aba barare, manye gocha, kwani ningosoka batararara bakombori ng'ai nkogenda. Buna ogoteba mbararete botuko bogima bwonsi pi? Mbararete na inche nke riria bararete na inche nkebekerera naki chitarochi kobabwata, manye gosoka inche nkanyora nararire inche nataboboka ekemambia. Bono naye kwang'uta bogati kwaye ngocha naende ogocha iga? Bono ng'iche ekemambia gose na endagera nenkobaroseria ekemambia nduge iga naende ekemambia ng'e gosha mino. Ah inche kwangechia sana yaani Ah, inche ah. ti ore amabuta amabuta amentire iga ekebee ekarimo. Bono amafuta naro okorera. Nobwate chibesa echio okong'a, kwanza karanga ange emia naye okabeseti igoro, emia nere naye okabeseti ng'ende nakore aganto gete gake manye koiraneria. Hawa! Ong'e emingore amafuta naende oche gonsaba. Mm, okoranye Inche kwanza nonya amafuta aywo nagorete buna okwenda igo ondetere Sawa, amafuta aywo inche- egento egento natumegete ntwabwate esabuni iga iga, ngatumeka kogora esabuni. By the Omochie omogima buna tobwate esabuni. Aye tomosa korora omogaka ogo akonya gotara na egari iga abwo akonya kong'aina abanto abwate chibesa abwate chibesa besa ki? Yaani ngotiga asotete, nonya amafuta ya chinyeni ntobwati echinyeni etokoberia twabeka echumbi. Echiago echiakobekera egari amafuta ng'a yakorusia. Inche nkamanya gose ng'a yagakare korusia, yaani nonya mafuta mochie oyo taiyo, sukari teiyo, ase be twagachire moino iga toyia amabere korwa ase barigete amabere, siku hizi mbanya go nagenda ororo koyia amabere three months, mbanya goakana. Igo bono siku hizi ocha koruga amo nere ama amadeni ekegocha ekenyoro kwana kwana. Amadeni ogote gose tokonywa erongori etabekiri nonya na esukari, kwanza erongori ya ebituma, imagine erongori ya ebituma etabekiri sukari, pesa ya sukari teiyo. Alafu omosike oyo oyo ogokwana ere egesongo rende tabwati besa. Abwo ako akorusia aywo. Nao- nao okwane egesongo ere. Egesaga nigo gekonya go ngai gekorusia chibesa onye kagodeal na abanto buna baba osoro. Osoro ogocha onya gotwabusera ake igama ase abanto bonsi pi ekenyoro eke osoro. Karati naende osoro abwate. Akonya goetia akonya goekwania ege mbaiyo Kwana mara, kwana. mbaiyo basoka bonsi. Akonya goetia egesongo ekenge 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 akonya kwerorera abanto, omanya gocha gotwara osoro. Osoro oyomo. Osoro oyomo. Bono. Nkaiga inche omochie oyo yaani ntete korwa inche bweka mbanya kong'akana emetienyi sita saii mbanya kong'akana ne chibesa, yaani omogaka oyo ngotebia gose obotake bogocha rimo, roche nonye socks chiaye, Omanyete nakora abwate nonye egetura socks no nachete gosibia chisocks ekero bono chibesa eria agwo nachete nkagora esabuni rinde nkarora naki, tembagorereti Karati esabuni. karati okagora ebesa yane esabuni? Bono gese nache tiga gaki tiga ngore esabuni ning'esibi nka Yaani nkarorera. omochie omogima iga nagokabesa chibesa emiya okobacha kongora gwacha kogora omochie esabuni ong'ana iga. Ah bono gaki naye nkoumana ore, bono onye esabuni inche nigo nkwatete nkore, rende nkarora naki ki ngoesibi, tiga nsibi omogaka oyo chianga chiaye chiagundete tiga mosiberanie chianga. Ntimanyeti obotaka obo bogaka kare gocha rimo, yaani obotaka bogocha rimo mpaka socks chiaye chionsi pi, chibuchokete nse, ebibest, timanyeti gose ne chimbeba chiria chiri chikare. Karati karati alafu omong'ina oria oye siku hizi naro naki ntanya komorora iga, ntanya komoka gokwana. Okomiore, omong'ina oywo oye bono nere, agocha osoa, oteima omogaka oyo orarire, nere siku hizi chianga akobeka chigetaa iga, marogoba iga chigiikire saa mbili iga narora osokire, alafu egari nere teri gotenena iga iga, rituko rinde namobwati korwa ime, egari nere egotenena motwe aria, ngachia gosioma eria nkanyora egari eteneine motwe aria, akarigereria iga akarigereria agasoa egari ime akagenda, okorire igo gose ngatato. Okorora nonye ere omomaraya achakire ong'eire korigia abang'ao, bono barire chibesa chia omogaka oyo bakorire pi. Aya lakini oria omogotu bono, oria omogotu nere nere nakore ebinto ebi. Kwani nani alikwambia Ah, nawe Omobono ora- ogotebi na- nati nawe monto ora- kere are nawe ora- omogotu nati nawe binto agokora okore binto kong'e- ebi. nawe okare kong'ainereria bono abwo narori naki omong'ina oria omogotu agochi gotenga iga aria. Omong'ina oria tari mogotu, omogaka oria nere omogotu. Kwani ekero kore omong'ina oria buya na omogotu aria? Lakini inche bono Gese naki agerete egento akabwati omo- kwangechire ritang'ani, ebesa yane ogochaka kobagorera esabuni. Bono ebesa nere Ah, okoma- nimaete- inche aye nimaete ekero kong'ainereria agenda ore, aye. nimaete kong'ainereria ore, aye ng'a akabesa akwo, onyoke ng'ende nkore aganto gete ase gete ngoaka control, ng'ina nigo alafu manye ngokoretera ninde mpaka amafuta Buna naende aye ngoretera onye ebesa. korwa ase ng'ung'ainereria rinde, tiga tokore gokwana ng'ende nyomba nkoretere erongori torosie nario oramine naki besa mochie oyo Ah, teiyo. inche tingoikaransa iga konywa erongori naikerwa rende aro. Bono gese amine besa nchiyo ningong'aine besa nchiyo onye nchiyo. Ah, inche tindeti konyora uma iga nanyora uma nene ogosoka tindeti gosoka ndi tikonyara Inche bono egento okorakore gaki buna inche korwa mambia tindari nonya kende, na omosubati oria okorosia chips para gari ng'wete chiatiokire, bono aye kara ng'a ebesa obwate nari chips, yaani rero ng'wete koria chips. Ah, ebesa nabwate iga iga nabo nabwate emia naende nche kogosaba emia eywo ende ng'ende nkorore egento akomochando akore Bono aye- nkoretera amabuta ne Bono mbe enchara aye ochia gokorera egento gese ng'a emia yaye omanye gochia korigia chibesa Bono ng'a intwe ochia totete okorere koba egento smart. ekio. Tari smart totete koba? Inki kweng'ochi gokorera? Ah, totakomanya aye. Ah, kara ang'e emiya yaye nari chips, enda yane entang'ani kwanza. Ah, emi- Nong'anchete emi- gose emi- tong'ancheti? And bono ase ekero, nong'anchete gose tong'ancheti? Ndigia omonto omong'ao. Bono eki gionsi pi Ah, ngokora ndigie ndigie omonto ng'ang'e ebesa eywo ng'ende moe. Kwanza eke nong'anchete tikwandineti. Ngocha ndi marogoba rero, ngocha ndi marogoba aye Ah, kara kera ekero ng'e. Ah, ase- bono tigakoba igo, bono naki ore ngocha ndi marogoba aye nkwe. Ng'ende ndigie omonto, omanyete omomura nare moino aria okogenda egari okoranta okoransaba, mpaka rituko getang'ete eribu nkanga. Akandetera eyogati nkanga, ase eng'encho ngateba naki aye ninkwanchete, ngochi korengereria omoyo one mh. Naki ogochaka bono naki ng'abwate mpaka agachaka korora ng'ai otasokorwa ng'ai. Inche gese nama nagachire nonya amabere korwa moino aria onya kondora. Rituko agantebi akandangeria agantebia tiga nkwe lift ngoike rigari nkachi goaka esabu eboyfriend eria yane, gaki ninyanchete tindi gosoa gari eye. Igo bono. Akang'a eribu, nkachi goaka esabu ninkwanchete mh. Rituko rinde akandetera aka inche nkaigwa eoni gekuba nkabwena naki na omonto ochire ngacha gosoka isiko nkanyora nere, angorerete eyogati, eyogati eywo ere egwansa ah tinyweti. Na Ng'aki ansete ng'ai kwamete nang'o nati nkwansa ntinyweti eh? Ah karati karati ng'ai igo kwamoire. Yaya omoisiko oyo tiga ngotebie, roche omoisiko oyo ore nyomba iga iga aka gora eyogati rinde, agatigaria egepira keria nkamena. Ah. Bono echuba eywo Omoisiko oyo omoisiko oyo omo- echuba echuba eywo yarenge. Tatuatanatete gokweriboka ng'a eh, ogonsaba chibesa kwamosoa ne chibesa. Yaya, titimosabeti, antebeti baba, gaki okororokana buya. Bono naende otagete gocha komoa bono. Tiga nkwe. Naro igo ogocha komoa ore. Rituko erio nabegete eyanga yakantebia naki baba okororokana buya tiga nkoe ebesa eye ndogore eyanga. Inche nkamotebia inche yaya, inche gaki nimbwate eboyfriend. Chindagera echio okorima aye kwana ore mpaka bachake gokora riria nigo mbaye gokora yanga eywo ime gokora nkororokana kwarenge iga korwa maega nabo nabo bono bakonya gokorigereria. Bono aye kara Gete naki akonya kogosaba. kara ng'a ime tumanye gokwana. Rioka onye ngokwa emio ne emioka nakwa lakini rioka onde tari gocha komoa. Igo nere ngobwate, igo tari emiyoka kwabwate? Emio mbwate aye tiga aye ngoteba nang'o goyekora. Yaya onye kobwate chinyinge gese ng'a echinde tiga yagosaria eywo ng'a ebesa. Getokate ngoetwe ebesa? Nong'anchete gose tong'ancheti? Obe inche ng'a naende ng'ende ndigie omomura oria moino aria moe. Ningwanchete ningwanchete ningwanchete. Sawa sawa. Igo oyende teiyo naende orang'e? Ah ah bono yatigara inche Yaya, yatigara bono- ntwenti yatigara. Igo bono aye ogotaka orie chibesa chiago inche tindie, igo tong'ancheti. Bono inche tinkorochia aria nkwane namatoke. Gese yaya gese bono inche gese mbwenerete koigwa tari ritang'ani. Bono kora iga, bono Ya kora aye iga, nkwende orime bono nochi kora iga. koragera karang'e eywo. Ah karati bono kora iga, ngokweyera riria okonya kogombia enkong'u rende tokong'u rende ntwende gochia aria ong'e onde ataiyo mono. Aye tengote ebinto mbire nenge gosibia, egento oko Bono nere gwachire yaya ase gese tiga ngotebi, ebinto ebio, Echi ne chinsa ogosaria omanyete tiga amatoke. ngotebi ebinto ebi nengosibi neba naruta esabuni ime, endo ime, ngonyire yere, tiga ng'ende nsibi ebinto ebi bwango bwango, igo ngotebi, nsibi ebinto ebio, Twende okore alafu bono nganye iga bagocha bagokonyora, Ya, Ritandiko tiga ndiyo ngotebi. ritandiko Genda ndiro onganye nse- mate gari se matoke gari osuke nganye. naki bono naye okorengereria iga, Ah, ndio, ndio. ing'aye ebesa eywo Igo ogende, tong'ancheti tong'ancheti tong'ancheti. gaki ningwanchete. Tingokoa pi eh tingokoa ni ekwa ekwa. Bono gese karang Karati. karang'aye, karang'a alafu genda, onganye nchera gasi. Ingoruta- Karatika karatika. Igo igo ngochi. Yaya ekara genda. Torantindi okong'u Gaki. inche inche okong'u. Tiga nsibie ebinto nachire genda. Gaki genda manya Omochori ng'o? ngocha bare. Ng'aki bono nkomanya Aye naki gari okong'u oyang'ire agacha. kobuga korwa moino buna onye nabo bagocha genda gaki genda. Ngocha ande mbugire nomochori agwo. Bye. Si. Yaani nkorachindetere oragaisia aka. Ntagete ntagete. Igoro na amafuta ere ninki timiti ngigekwera.